Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 20 Oktober 2021. Batang berita, Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS chakah deka nentuka raban bansa Penan ke diau di Ulu Baram Miri bela nerima tuchuk vaksin COVID-19. Sapit Kepala Menteri Sarawak ke mega Chairman JPBNS Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, perintah deka nyediaka vaksin bansa CanSino ngagai sida. Iya madah munyi nya nengah penerang media udah ke ngulu randau bekaul enggau booster dose vaksin COVID-19 enggau program vaksinasyen raban nembiak sitak Miri kemari. Nambah ke jaku iya, iya mega madah perintah deka minta saup gerumpung ukai dikuasa perintah NGO enggau pengari rakyat dia ngelalau sida ke bedau betuchuk vaksin. Ba program nya, Pegawai Pengerai Sitak Miri Dr. P. Ravi Harman Pekirisamy madah ke sida udah 6 kali mai raban bansa Penan dia betuchuk vaksin. Tang ku iya, bansa Penan di Baram endak sebaka di Belaga ti bersetuju ke betuchuk vaksin. Menteri Kemegai JPBB Miri ti mega Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin ti bela datai ba program nya madah naka 17 Oktober 2021 udah bisi 34,491 iku nembiak tauka 84.12% udah betuchuk vaksin lalu 21,910 tauka 53.44% betuchuk dos kedua. Berita diteruskan enggau lalau Menteri Muda ba Upis Kepala Menteri Perkara Islam enggau DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi ti madah ke pemesai guna betuchuk vaksin COVID-19 ke nyadi dinding bulu nyeliah penyakit ti tau naban ke nyawa. Maya dirandau Unit Komunikasi Am Sarawak Ukas di Kuching, ia ti mega siku lutur sebedau tu madah timpuh ke cukup udah diberi dikena nerang ngagai mensia mayuh sentang pemesai reti guna vaksin, tang agi mayuh endak bersetuju nerima vaksin. Jadi pemberian vaksin ini adalah penting untuk memastikan bahawa seseorang itu mendapat pertahanan diri tambahan ataupun antibodi tambahan bagi melawan ataupun menghalang jangkitan kuman ataupun virus terhadap dirinya. Jadi untuk mendapat vaksin ataupun vaksinasi ini adalah satu perkara yang penting untuk seseorang. Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi mayanya mega madah sidak ke enggai betuchuk vaksin seminak ngenusah ke diri empu aja. Berindia ari perkaranya, ia minta sidak ke enggai betuchuk vaksin anang enggai betuchuk nambah ke perkaranya endang nyadi siti tanggung pengawak kelimpah bak tuju nyaga penglikun diri enggau orang bukai. Mereka yang tidak mahu mendapat vaksinasi ini akan menghadapi masalah yang besar pada masa akan datang. Even sekarang ni pun ada masalah. Banyak kemudahan-kemudahan awam, kemudahan-kemudahan sosial yang ada pada hari ini tidak, mereka tidak dapat mengambil bahagian. Mereka terpaksa dikecualikan. Contohnya nak pergi ke pasar raya, nak pergi ke pejabat, nak pergi ke mana-mana tempat lah. Kalau untuk orang Islam, pergi ke masjid. Malah ibu bapa ibadah lain pun saya maklumkan sama juga, pergi ke gereja, pergi ke chapel sebagainya. Mereka tidak dapat dibenarkan kerana mereka tidak lengkap vaksinasi. Jadi saran kepada saya supaya mereka mengambil sikap yang lebih positif untuk diri sendiri, untuk kesihatan diri dan juga untuk orang-orang yang ada di sekeliling mereka. Ba berita nangkan ketu, Perintah Sarawak randa ke sidak ti ngembuan pengeransiang besaup nempa pemujur bak perkara sains enggau teknologi ti benua mansang. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, perkara sains ukai perkara kelama tau ke baru bak raban Islam tang udah mansang kenyau ari abad ke-8. Ciri yang menarik pada ahli-ahli sains Muslim ketika itu adalah kombinasi ilmu yang ada pada mereka, iaitu ciri keilmuan, keagamaan dan sains yang terletak pada diri yang sama seperti Al-Kindi, Ibn Rushd, Al-Farabi, Ibn Sina dan beberapa tokoh yang lain. Mereka membuat analisis bukan secara empirical dan rasional semata-mata. bahkan mengasaskan analisis mereka kepada ilmu wahyu. Iya bejaku munyi nya ba pengerami nyambut Malidu Rasul Renggat Sitak Miri di Miri kemari. Nambah ke jaku iya, Datuk Amar Awang Tengah madah, ari pemansang sains enggau teknologi diatu mensia mayuh idup ba dunya ke moden agi. Islam amat menggalakkan berlakunya kemajuan sains dan teknologi yang memberi manfaat, berlakunya perubahan sosial yang tidak menolak asas fundamental yang berkaitan dengan etika dan nilai. Memajukan diri kita dengan ilmu pengetahuan, ekonomi, digital, dalam bidang perusahaan, perniagaan, perindustrian dan semua bidang. Kita mahu meningkatkan kesejahteraan hidup. Agi nampung batang berita, Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas nandu pengawa iya beberi ke bantu barang pemakai ngagai mensia mayuh ba sitak Dun Bukit Saban. Iya ke mega Adun Bukit Saban kena hari Satu tu tadi meri bantu nya ngagai peranak Rumah Lidi Busok di Ulu Babu Rimbas Debak ti bejalaika atur mindah betagang diteritka PKPD. Bantu nya dianjung Palan Servis Adun Bukit Saban sereta disaup Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Betong nengah Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh JKM Betong. Sehari nya mega JKM Betong bisi nganjung bantu ke sebaka ngagai 5 pintu bilik di Rumah Panjai Senunok, Paku Sepauh ke belak bejalai ke PKPD berengkah 18 Oktober nyentuk 28 Oktober 2021. Tuai Rumah Lidi Busok enggau Tuai Rumah Henry Elon maya nya ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Datuk Amar Douglas Uggah ti udah ngayan ke pementas ngagai sidak serumah. Berita nangkan ketuk di Kuching. Urung 453 ikut nembiak ari Sekolah Sekondari SMK Jalan Arang udah bertucuk vaksin dos kedua kemari. Program vaksinasinya diatur buat palan beri vaksin PPV Dewan Persatuan Gereja-Gereja Sarawak serta ngemeran ke atur Operation Standard SOP ti teriat. Bala nembiak baya dirandau belak madah ke diri berasa lantang ati udah ke bertucuk serta meri jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak ti numbuh ke program bertucuk vaksin ngagai sida. Saya berasa amat selamat untuk turun ke sekolah setelah saya divaksin. Saya juga berterima kasih kepada pihak kerajaan dan pihak SMK Jalan Arang kerana telah mengatur pemberian vaksin kepada kami semua. Tak perlu rasa ragu-ragu atau takut dalam menerima vaksin. Kepada yang belum divaksin, pergilah ambil vaksin anda supaya kita semua selamat. Berita nangkan ketu. Perintah negeri udah ngungkup kagian belanja 14 juta ringgit dikena ngagak projek Masjid Baru Kabong kelimpah 7 juta ringgit dikena ngagak upis pelilih Kabong. Perkara tu dibantai ke Adun Kabong Muhammad Chi Kadir maya ia ngulu Majlis Zikir dan Sumbangan Fakir dan Asnaf berserimbai enggau Malidu Rasul 2021 ba Masjid Asabirin Kabong kemari. Ba pengawaknya, ia bisik nyuak ke pemeri ari komiti masjidnya ngagai 20 iku orang kurang penatai permisi. Kelimparinya, Muhammad Cimadah bisik 50 buah rumah mesra rakyat enggau 150 lot tanah dekat digagak ba skim nangkir genturung pendiau SPK. Bakal kedipadah Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg maya kenemuai ngagai Kabong bulan Siti tadi. Kita ngalih ngagai report ninting hari COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 749 itik kes baru COVID-19 ti bandang ke penyampaunya bisik nurun hari ngelamak tu. Gau nyak mega dia tu kesnya udah nambah ngagai 232,973 kes. Penerang media Komiti Penyangga Penusan Negeri Sarawak JPBNS Madah hari penyampaunya 98.26% kes bak kategori 1 enggau 2. Pilihan berdua ti ngerikut ke kes barunya bakal diayan ketu. JPBNS belak madaka bisi 13 itik kes naban kenyawanya di bak antara umur 45 ngagai 91 tahun ti dirikut kenyadi hari 8 ngagai 18 Oktober 2021. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube. Tentuka kitai semampai nyaga pengelikun enggau pengerai diri lebih agi ba endur ke sekut. Minta kitai sama nyeliahka diri ari endur baka tu. Jaga Sarawak, intu Sarawak. Satu perkara I want to emphasize, to fight COVID-19, one is for us to give vaccination. This is to increase our antibody. Number two, even if you have vaccination, you must look after yourself. There's no guarantee. You must look after yourself, self-discipline. Saya pun dah dapat 2 dos, but still I have to use this. Kelak orang persepsi ngata udah vaksin, no need to use penutup muka. So self-discipline still there. Kita jagakan jarak sosial kita, masih juga basuh tangan and jaga yourself. This is the only way for us to fight our COVID-19.